Gloria a Praise Dios. God. Hallelujah. Glory. Amen. Let's bidden. Praise God. Laten we eens even opstaan. Vamos a ponernos de pie, hermanos, vamos a orar. Let's bidden. En ik bid dat God zal mij richting geven voor de Bijbelstudie voor vanavond. Oremos para que el Señor me dé a mi dirección en este estudio bíblico de esta noche. Hallelujah. Amen. Amén, amén. Heer Jezus, ik bid in de naam van Heer Padre Jezus. celestial, Help me, oramos en el Heer, nombre poderoso om de juiste Bijbelstudie te geven vanavond, Heer. Ik bid in Jezus' naam, openbaar aan mij, Heer. Help me, Heer, om te geven wat U wil gegeven worden vanavond. Ik dank U en prijs U, Heer Jezus. Halleluja. U bent een machtige God. Halleluja. Er zijn noden hier, Heer Jezus. Er zijn mensen dat wil iets weten. Halleluja. En Heer, ik bid, halleluja, dat U zal aan mij openbaren, Heer Jezus. Halleluja. Help me, Heer Jezus, halleluja. Ik dank U en prijs U, halleluja. In Jezus' naam, in de machtige naam van de Heer Jezus Christus. In de machtige naam van de Heer Jezus Christus, halleluja. Praise zijn naam, praise zijn naam, praise zijn naam, praise zijn naam. Oh, God is good, hallelujah. U bent machtig, Heer Jezus, hallelujah. U bent een machtige God, hallelujah. Dank U, Heer. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Gloria a Dios, aleluya. Ooh, praise the Lord, hallelujah. Gloria a Amen. Dios. Amen, praise God, Gloria a praise Dios. God. Amen, hallelujah, mag zitten. ¿Pueden sentarse, hermanos? Amen, amen, hallelujah, praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. Ik weet het niet. Amen. Praise God. No sé, aún no lo sé, no estoy muy seguro. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ik heb dit nooit meegemaakt, maar ik ben echt onzeker. Hallelujah. Praise God. Zo onzeker. Praise God. Praise God. Gloria a Dios, gloria a Dios. Amen. Amen. Praise God. Wel, ik ga het proberen. Praise Voy a God. intentarlo, voy a intentarlo. Ik ga over de eenheid van God spreken. Yo voy a hablar acerca de la unicidad de Dios, de la Halleluja. unidad de Dios. Er is een No, van mensen die heeft mij hierover Unicidad de gevraagd. Dios, porque es uno. Er is een mens die heeft over dit onderwerp gevraagd. Muchas personas me han preguntado acerca de este tema. En die heeft mij gevraagd om nog een keer erover te spreken. Y ellos me han pedido nuevamente que hable acerca de este tema Voor meer duidelijkheid. para Praise God. aclarar muchas dudas. Amen. Ik wil beginnen met Deuteronomium, hoofdstuk 6, vers 4 en 5. Yo quiero iniciar en Deuteronomio capítulo 6, versículo 4 y 5. Praise God. Deuteronomium, hoofdstuk 6, vers 4 tot en met 5. Deuteronomio capítulo 6, versículo 4 y 5. Praise God. Gloria a Dios. Staat geschreven, hoor Israël, de Heer onze God is een enige Heer. Está escrito, oye Israel, Jehová nuestro Dios, Jehová uno es. Zo zult gij de Heer, uw God, liefhebben met uw ganse hart en met uw ganse ziel en met al uw vermogen. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón y de toda tu alma y con todas tus fuerzas. Praise God. Ik wil ook uit Marcus hoofdstuk 12. También quiero que leamos de Marcos 12, Marcus hoofdstuk 12, vers 28 tot en met 31. Marcos capítulo 12, versículo 28. Marcus hoofdstuk 12, vers 38 tot en met 31. Versículo 38. 20, Marcos capítulo 12, versículo 28 al 31. ja. Marcos 12, versículo 12, versículo 28, 31. En een der schriftgeleerden hoorde dat zij tezamen in woorden waren en weten dat hij hun wel geantwoord had, wel kwam tot hem en vraagt hem, welk is het eerste gebod van alle? Marcos capítulo 12, versículo 28. Acercándose uno de los escribas que los había oído disputar y sabía que les había respondido bien, le preguntó, ¿cuál es el primer mandamiento de todos? Amen. De vraag is eigenlijk,
Wat is de meest belangrijke gebod? Realmente la pregunta más importante es, ¿cuál es el mandamiento más importante? Als je zou hem op een race zetten, welke komt bovenop? Si tú, Als je op een race zou zetten, si tú lo pusieras en una fila, welke komt op de bovenste rang? ¿qué vendría a estar en el primer lugar? Jezus zei dit, en Jezus gaf het antwoord in vers 14. En Jezus zei, vers 29. En Jezus antwoordde hem, het eerste van al de geboden is, hoor Israël, de Heer, onze God, is een enige Heer. En el versículo 29, Jesús le respondió, el primer mandamiento de todos es, oye Israel, el Señor nuestro Dios, el Señor uno es. En gij zult de Heer uw God liefhebben, uw gehele hart, en uit gehele uw ziel, en uit geheel uw verstaan, en uit geheel uw kracht. Dit is het eerste gebod. Y amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y con toda tu mente y con todas tus fuerzas. Este es el principal mandamiento. Dat is op de eerste rang, praise God. Está en el primer lugar. Op de tweede rang is vers 31. En de tweede, aan dit gelijk is dit, gij zult uw naaste liefhebben als uzelven. Er is geen ander gebod groter dan deze. Y en el segundo lugar está lo que dice en el versículo 31. Y el segundo es semejante. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. No hay otro mandamiento mayor que estos. So het is belangrijk te weten dat God is een enige Heer. Entonces es muy importante que sepamos que Dios es el único Señor. Now there is eigenlijk, in Christendom, there is drie verschillende what's it, what's the word ik zoek? Drie verschillende theologen over de Godheid, zeg maar. Drie verschillende ideeën over wie en hoe God is. Hay tres diferentes maneras, tres ideologías diferentes. Ja, drie verschillende ideeën over God. Existen tres ideas diferentes acerca de Dios. In de katholieke kerk En la Iglesia Católica wordt gesproken over God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. se habla acerca del Dios Padre, el Dios Hijo y el Dios Espíritu Santo. Drie apart goden. Tres dioses aparte, separados. In die protestantse gemeenschap wordt gesproken over drie in één. En la Iglesia Protestante hablan de tres en uno. Dat er zijn drie apart, maar toch één. Son tres diferentes, mas sin embargo, tres diferentes, pero en uno. En dan hebben we wat wij geloven in, is dat er is maar één God. Y lo que nosotros creemos es de que hay un solo Dios. Dat Jezus, de Heilige Geest en God zijn één. De que Jesús, Dios y el Espíritu Santo uno solo son. En om dat te zeggen moet je wel in de Bijbel gaan en dat bewijzen. Y para poder decir esto, debemos ir a la iglesia, a la Biblia y poder demostrarlo. Er zijn, ik heb niet heel veel erop geschreven, zo je moet wel een beetje met mij, geduld met mij hebben, want ik lees niet vanavond. Esta noche no voy a leer, no he escrito mucho, de manera de que les pido que me tengan un poquito de paciencia. Ik spreek vanuit mijn hart. Yo voy a hablar desde mi corazón. Een van de grootste verwarring is hoe Jezus kunt wel in het Oude Testament zijn, en ook in het Nieuw Testament, en ook hier nu. Una de las confusiones más grandes es cómo puede ser Jesús en el Antiguo Testamento, Jesús en el Nuevo Testamento y aún hoy en día. Omdat de Bijbel spreekt dat Jezus was daar bij die schepping. Porque Dios hablaba de que Jesús estaba allá con la creación. En dan wij weten dat hij is op de aarde gelopen. Y después sabemos que caminó sobre la tierra. En dan zegt hij dat hij zal zijn geest terugsturen naar ons. Y también nos ha dicho también que Él nos enviaría a nosotros el Espíritu Dus de Santo. vraag is Jezus apart van God? Entonces la pregunta es Jesús aparte de Dios? Of is Jezus God, the God van the Oude Testament? ¿O es Jesús el Dios del Antiguo Testamento? Degene is wel gekomen en geopenbaard in het vlees. Aquel que se ha manifestado en la carne, que ha venido y se ha manifestado en la carne. Praise God. Gloria a Dios. Nou, maar het maakt het, ik denk ook een beetje moeilijk.
wat maakt dit een beetje moeilijk, Lo que lo hace un poquito difícil is dat om echt goed te begrijpen wie Jezus is. es que para comprender muy bien quién es Jesús, Het zegt dat het moet geopenbaard worden aan u. eso debe ser revelado a usted. Amen. Praise God. Amen. Het is een openbaring van God. Esto es una revelación de Dios. Een openbaring is kennis dat is gegeven. Que es dado a usted de parte de Dios. En als u wil eigenlijk goed begrijpen Y wie si, Jezus is, y si usted quiere comprender muy bien quién es Jesús, moet u een openbaring van God krijgen. entonces usted debe recibir una revelación de parte de Dios. Maar dat komt uit zijn woord. Pero esta revelación viene de su palabra. De enige manier dat ik kan wel aan u geopenbaard worden, is door het woord van God. De la única manera que puede ser revelado a usted es por la palabra de Dios. Halleluja. Gloria a Praise Dios. God. Praise God. Gloria a Dios. Nou, ik probeer dit een beetje, halleluja, op een andere wijze te benaderen. Yo estoy intentando por medio de otra manera acercarme a este tema. Omdat ik heb een uur en ik heb 10 bladzijden van notities. Porque el tiempo que tengo es apenas 1 hora y tengo 10 hojas que hay En escritas. dat kan niet, praise God. Entonces no cuadra Amen. esto, el tiempo con las Praise hojas. God. Gloria a Dios. Laten we eerst dit beginnen, praise God. Vamos a iniciar por aquí. Halleluja. Is Jezus gelijk aan God? ¿Es Jesús igual a Dios En mag dat wel? En mag dat wel? y poderoso? Praise God. ¿Es Jesús Es- igual, es Jesús igual a Dios y es igual de poderoso? Is Jezus gelijk aan God? ¿Es Jesús igual a Dios? Praise God. Well, what zegt the Oude Testament over God? ¿Qué nos dice el Antiguo Testamento acerca de Dios? Praise God. That God is an enige God. De que el Antiguo Testamento nos dice de que Dios es el único Dios. Praise God. Laten we even dat zoeken en dan ga ik een Bijbelversen lezen. Vamos a buscarlo y vamos a leer un verso Hallelujah. bíblico. Amen. Praise God. Gloria a Praise Dios. God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ik ben aan het zoeken hier Gloria a Dios. de versen in Isaiah. Praise God. Laten we beginnen met Jesaja hoofdstuk 45 vers 5 en 6. Vamos a empezar con Isaías 45. Dus wij moeten iets vaststellen. Okay? Tenemos que dejar algo muy claro. That God is an enige God. De que Dios es el único Dios. En er is niemand zoals God. Y no hay nadie como Dios. Nou, de Bijbel vertelt ons dat Jezus is gelijk aan God. La Biblia nos dice de que Jesús es igual a Dios. Halleluja. Gloria a Dios. En wat we gaan laten zien is dat Jezus, als enige manier dat Jezus wel gelijk aan God zijn, is als hij God is. Y de la única manera que podemos decir que Jesús es igual a Dios es diciendo de que Dios es Jesús. Jesaja hoofdstuk 45 vers 5 en 6 zegt, No, Jesaja hoofdstuk no, 45. de enige manier. Oh, de enige manier dat wij kunnen wel, nou ben ik vergeten. Ik heb het niet opgeschreven. De enige manier Wij moeten kunnen, als je wil, wij willen je laten zien dat God is een enige God. Nosotros queremos demostrar de que Dios es el único Dios. Maar als God een enige God is, Y si Dios es el único Dios en Jezus is gelijk aan God, y Jesús es igual a Dios, dat would betekenen dat Jezus is de God van het Oude Testament. entonces podemos decir de que Jesús es el Dios del Antiguo Testamento. Wat zegt God over zichzelf? Over himself. ¿Qué sorry. dijo Dios acerca de sí mismo? In Jesaja hoofdstuk 45 vers 5 zegt, ik ben de Heer en niemand meer. Buiten mij is er geen God. Ik zal u horen hoewel gij mij niet kent. En Isaías capítulo 45, verso 5 dice, yo soy Jehová y ninguno más hay, no hay Dios fuera de mí, yo te ceñiré, aunque tú no me conociste. Omdat men weten van de opgang de zon en van de ondergang dat er buiten mij niets is. Ik ben de Heer en niemand meer. Para que se sepa, desde el nacimiento del sol y hasta donde se pone, no hay más que yo. Nou, ziet u Yo, dat? Jehová, y ninguno más que yo. I'm sorry, sister.
God is aan het verklaren iets over himself. Dios está declarando algo acerca de él. Hij wil iedereen laten weten dat er niemand meer behalve hem. Él quiere dejar claro de que no hay nadie más, solamente él. There is geen ander God. No hay ningún otro Dios. Praise God. Gloria a Dios. Jesaja hoofdstuk 45 vers 22. Zelfde hoofdstuk, vers 22. Isaías 45, verso 22. Hij zegt het nog een keer. Weet u daarmee toe, wordt behouden, al gij einde de aarde, want ik ben God en niemand meer. Mirad a mí y sed salvos todos los términos de la tierra, porque yo soy Dios y no hay más. Praise God. Gloria a Dios. Praise God. Weer hij zegt, niemand meer. Nuevamente dice, no hay más. Zie, wij moeten iets vaststellen. Je begrijpt dat? Je moet iets vaststellen dat God is een enige God. Debemos dejar algo muy claro, de que Dios es el único Dios. Hallelujah. Praise God. Gloria a Dios. Jesaja hoofdstuk 45, vers 23. Isaías 45, verso 23. Ik heb gezworen bij mezelf en is een woord der gerechtheid uit mijn mond gegaan. En het zal niet wederkeren dat mij alle knieën zal gebogen worden, alle tongen mij zal zweren. Por mí mismo hice juramento, de mi boca salió palabra en justicia y no será revocada, que a mí se doblará toda rodilla y jurará toda lengua. En toch wordt dat ook over Jezus gesproken. Y aún así se habla acerca de Jesús. Nou, alle knieën buigen voor God. Toda rodilla se dobla por Dios, para Dios. Welke knieën zijn over om te buigen voor Jezus? ¿Qué rodillas quedan entonces de sobra para doblarse para Jesús? De enige manier dat kan wel zijn als alle twee zijn hetzelfde. De la única manera es cuando ambos son los mismos, es el mismo. Kijk naar Jesaja hoofdstuk 46 vers 9. Miremos en Isaías 46, verso 9. Gedenk der voorlijke dingen van oude tijden af, dat ik God ben en er is geen God meer en er is niet wat gelijk ik. Acordaos de las cosas pasadas, desde los tiempos antiguos, porque yo soy Dios, y no hay otro Dios, y no hay semejante a mí. There's only één God and there's niemand gelijk hem. Solamente hay un Dios, y no hay nada semejante a Él. That's heel belangrijk, praise Esto God. es muy importante. Heel belangrijk, Gloria a praise Dios. God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Gloria a Dios. All right. So wij weten dat God is een enige God. Entonces nosotros sabemos de que Dios es el único Dios. And that there's niemand gelijk hem. No hay nadie semejante a Él. Praise God. Gloria a Hallelujah. Dios. Wij weten ook dat hij is de eerste en de laatste. También nosotros sabemos de que Él es el primero y el último. Hallelujah. Laten we dat lezen in Jesaja hoofdstuk 44 vers 6. Lo leemos en Isaías 44, verso 6. Praise God. Hallelujah. Gloria a Dios. Zo zegt de Heer, de koning van Israël en de verlosser, de Heer der Heerscharen. Ik ben de eerste, ik ben de laatste. En behalve mij is er geen God. Así dice Jehová, Rey de Israel y su Redentor, Jehová de los ejércitos. Yo soy el primero y yo soy el postrero y fuera de mí no hay Dios. There's only één eerste en één laatste. Praise God. Solamente hay un primero y hay un último Dios. Praise God. Gloria a Dios. Er zal ook geen ander God geformeerd worden. Tampoco habrá un Dios que se pueda formar. Kijk naar Jesaja hoofdstuk 43 vers 10. Miremos en Isaías 43, verso 10. Gij lieden, zijt mij getuigen, spreekt de Heer, en mij knecht die ik uitverkoren heb, opdat gij het weet en mij gelooft en verstaat dat ik dezelfde ben. Dat voor mij geen God geformeerd is en na mij geen zijn zal. Vosotros sois mis testigos, dice Jehová, y mi siervo que yo escogí, para que me conozcáis y creáis y entendáis que yo mismo soy. Antes de mí no fue formado Dios, ni lo será después de mí. Gloria a Dios. Het maakt het wel een beetje moeilijk. Esto lo hace un poquito difícil, Omdat wij gaan straks kijken hoe Jezus is gelijk aan God.
Porque más adelantico vamos a ver cómo Jesús es igual a En Dios. toch wij lezen hier dat God zegt, niemand is gelijk aan mij. Y aún así leemos aquí de que nadie es semejante a Dios. De enige manier dat kan zijn is als Jezus is God. De la única manera de que esto puede ser así es de que Jesús sea Dios. Praise God. Gloria a Praise Dios. God. Nou, laten we lezen Johannes 1. Johannes 1 en vers 1. Vamos a leer en Juan 1, verso John 1, 1. vers 1. Juan 1, verso 1. I gotta find it in here. Go ahead, sis. Don't worry about it. I'll be okay. Praise God. Hallelujah. Gloria a Dios. Amen. Hallelujah. Gloria a Praise Dios. God. Hallelujah. I'm going to have to say a lot of stuff I hope. Praise God. Amen. In Johannes 1, vers 1, it says, in the begin was it... Oh, ja, dankjewel. Nee, ja, dat is Johannes 1:10, praise God. Johannes 1, vers 1 staat, in het begin was het woord, en het woord was met God, en het woord was God. Juan, capítulo 1, verso 1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Amen. En kijk, ga naar vers 14. Vamos a verso 14. Bijbel zegt, en het woord is vlees geworden. La palabra dice, la Biblia dice, y aquel verbo fue hecho carne. The word that was God La is pa- vlees geworden. El verbo era Dios que se hizo carne. That's machtig, praise God. Esto es muy poderoso, That's machtig. muy poderoso. Hallelujah. Gloria a Dios. In begin was het woord. En el principio era el verbo. Waarom hebben hij niet just gewoon gezegd, in het begin was Jezus? ¿Por qué no dijo en el principio era Jesús? Jezus is the word from God. Jesús es la palabra de Dios. In begin was het woord. En el principio era el verbo. All that men kende over God was een woord. Todo lo que la gente conoce acerca de Dios era el verbo. Niemand had ooit God gezien. Nadie nunca ha visto a Dios. God heeft de wereld met zijn woord geschapen. Dios ha creado el mundo con su palabra. Hij sprak tot zijn volk. Él habló a su pueblo. Iedereen kende God als zijn woord. Todo mundo conoce a Dios como, Begrijp je dat? como su palabra. Het is niet als ik ken Joost bij gezicht. Es como yo no te conozco, yo te conozco a ti de vista, por tu cara. Amen, praise God. Ik ben blij dat hij is hier vanavond. Estamos contentos de que el hermano haya regresado. Maar ik ken hem bij gezicht, Yo lo conozco por su cara, niet alleen bij zijn stem. no solamente le conozco la voz, Maar niemand heeft God gezien. pero nadie ha visto a Dios. Zo they alleen kenden hem uit zijn woord. Solamente lo conocían a él por su voz, por su palabra. And the Bible says in the word, in the beginning was it word, Y la palabra dice, en el principio era el verbo, and the word was with God, and the word was God. y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Alles that was God was zijn woord. Todo lo que era Dios era su palabra. And that uitgesproken woord van God, Esa palabra hablada de Dios, the woord that heeft de hemel en aarde geschapen, la palabra que creó el cielo y la tierra, is vlees geworden. se hizo carne. Dat is moeilijk om te begrijpen. Esto es muy difícil para comprenderlo. Hoe de hemelse Vader kan wel vlees geworden. ¿Cómo el Dios Todopoderoso puede convertirse en carne? Dat brengt op een andere vraag. Esto me lleva a mí a otra pregunta. Wie was de vader van Jezus? ¿Quién era el padre de Jesús? Nou, volgens de Bijbel is dat de Heilige Geest overschaduwde Mary. Según la Biblia, era el Espíritu Santo. Zo de Heilige Geest is de vader van Jezus. De que el Espíritu Santo era el padre de Jesús. Maar Jezus zegt dat God was zijn vader. Pero Jesús dice, Dios es mi padre. Oké, praise God. Gloria a Dios. Dat maakt het nog moeilijker. Entonces esto lo hace aún más difícil. Because wij zijn bezig over de geest te praten. Porque nosotros estamos ocupados hablando del Espíritu. Wanneer je de Heilige Geest ontvangt, Cuando recibimos el Espíritu de Dios, is het de geest van God of de geest van Jezus Christus? ¿es el Espíritu de Dios o el Espíritu de Jesucristo? El Espíritu. Ja. Sí. Zie, het is moeilijk om, net als
de mensen probeert een personage op de Godheid te geven. Es muy difícil cuando la gente intenta poner una persona a al lado de Dios. Het is net als de Heilige Geest is apart van God en God is apart van Jezus. Es como que Dios está aparte del Espíritu Santo y el Espíritu Santo está apartado de Dios. Maar dat kan niet. Pero esto no puede ser. En dan krijg je wel bijna wat de katholieken geloven in. God de Vader, één God. God de Son en God de Heilige Geest. Porque entonces vamos a caer en lo que cree la Iglesia Católica. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo. Ik vroeger geloofde erin. Ik geloofde echt dat er was 3 in de hemel. Anteriormente yo creía eso. Yo creía que habían 3 en el cielo. Ik dacht dat ik zal in de hemel komen en er zal 3 tronen daar zijn. En God zal op de eerste troon zijn. En Jezus hier en de Heilige Geest daar. Yo pensaba que yo iba a ir al cielo y que iba a encontrar 3 tronos. Dios allí, el Espíritu Santo y Jesús allá. Maar het was niet tot het was geopenbaard in zijn woord dat ik begreep dat Jezus was God. Pero fue hasta cuando me fue revelado en la palabra de que Jesús era Dios. See, there's heel veel dingen dat de Bijbel vertelt ons over Jezus Christus. Hay muchas cosas que la Biblia nos cuenta acerca de Jesucristo. En om dat waar te zijn, hij moet God zijn. Y para que esto sea verdad, entonces Él debe ser Dios. Praise God. We hebben al één gezien hier waar wij zien dat alle knieën zal buigen voor God. Hemos visto aquí donde dice de que toda rodilla se doblará para Dios. Maar toch in het boek van Philippians, het zegt hier dat elke knie zal voor Jezus buigen en elke tong voor hem zal getuigen. Pero en Filipenses dice de que toda rodilla se doblará para Jesús y Praise toda God. lengua Ja. confesará su nombre. God zegt dat hij is de eerste en de laatste. En Jezus zegt dat hij is de eerste en laatste. Dios dice de que Él es el primero y el último, y Jesús dice que Él es el primero y el último. Hallelujah. Amén. Praise God. Gloria- Praise God. gloria a Amen. Dios. Amen. Hallelujah. Gloria a Amen. Praise God. Gloria a Dios. Weet je dat er heel veel dingen waar Jezus aangeeft dat hij was de machtige God. Hay muchas cosas donde Dios nos demuestra de que Él es el Dios todopoderoso. Amen. Praise God. Even de Joden zag dat hij probeerde te bewijzen dat hij God was. De Joden zag ook dat hij probeerde te bewijzen dat hij God was. Los judíos, De Joden. los judíos intentaban demostrar, They begreep wat Jezus probeerde te bewijzen dat hij God was. ellos intentaban demostrar de que Jesús era Dios. Amen. Praise God. Kijk naar Johannes hoofdstuk 10, vers 31 tot en met 33. Miremos en Juan capítulo 10. Johannes hoofdstuk 10, vers 31 tot en met 33. Juan capítulo 10, versículo 31 al 33. Joden den namen wederom stenen op om hem te steniken. Entonces los judíos volvieron a tomar piedras para apedrearlo. Waarom hadden they besloten om hem te steniken? ¿Por qué decidieron ellos apedrearlo? Wel, kijk naar het vers daarvoor, vers 30. Miremos en el versículo anterior, en el 30. Jezus had net gezegd, ik en de Vader zijn één. Jesús acababa de decir, yo y el Padre uno somos. En voordat they had besloten, wij gaan je steniken. Y entonces los judíos decidieron, vamos a apedrearlo, lo vamos a Maar apedrear. voordat they could wel hem steniken, Jezus vroeg iets. Hij zei, Jezus antwoordde hun, ik heb u veel treffelijke werken getoond van mijn Vader. Op welke werk van die stenig geen mij? Entonces, antes de que lo apedrearan, Jesús les preguntó, muchas buenas obras os he mostrado de mi Padre, ¿por cuál de ellas me apedreáis? Hij vroeg hem, ik heb al deze goede werken gedaan, wat is de reden je gaat mij stenigen? Él les dijo, todas estas buenas obras yo he hecho, ¿por cuál de una de ellas me apedreáis? En kijk wat die Joden zeggen. Y mira lo que contestaron De los Joden judíos. antwoordden hem zeggende, wij stenigen u niet over enige goed werk. Niet voor de goede werken, maar over Gods lastering, opdat gij en mens zijnde uzelf God maakt. Le respondieron los judíos diciendo, por buena obra no te apedreamos, sino por la blasfemia, porque tú, siendo hombre, te haces Dios. Amen. Amén. They had it door that Jezus probeert himself God te maken.
Ellos se dieron cuenta de que Jesús se quería hacer Dios, Maar hij was God. pero él era Dios. Praise God. Gloria a Dios. Jezus was God. Hallelujah. Jesús Praise era God. Dios. Hij had de macht om zonde te vergeven. Él tenía el poder para perdonar pecados. En alleen God, de hemelse Vader, heeft de macht om zonde te vergeven. Y solamente Dios, nuestro Padre poderoso, celestial, tiene el poder para perdonar pecados. Hier, kijk hoe de Joodse mensen heeft het, hoe they hebben Jezus aangesproken in Marcus hoofdstuk 2. Miremos cómo los judíos hablaron con Jesús en Marcos, Marcus hoofdstuk 2, vers 7 tot en met 12. en Marcos 2, 7 al 12. Marcus hoofdstuk 2, vers 7. Sorry, 2. Marcus hoofdstuk 2, vers 7 tot en met 12. Marcos capítulo 2, versos 7 al 12. Praise God. Gloria a Dios. Halleluja. Aleluya. Wat spreekt deze aldus Gods lasteringen? Weer Gods lastering. Ajá. Wie kan de zonde vergeven dan alleen God? ¿Por qué habla este así? Blasfemias, dice. ¿Quién puede perdonar pecados sino solo Dios? Praise God. Gloria a Wie Dios. kan de zonde vergeven dan alleen God? ¿Quién puede perdonar pecados sino solamente Dios? So they wist dat. Entonces él sabía. Alleen God kan dat doen. Ellos sabían, solamente Dios En puede Jezus hacerlo. was aan het bewijzen dat hij was God door zonde te vergeven. Y Jesús estaba intentando mostrarles que él era Dios que perdonaba los pecados. Hallelujah. Praise God. Gloria a Dios. En Jezus terstond in zijn geest bekende dat zij alzo in zichzelf overdacht. En zei dat tot hem, wat overdenkt gij deze dingen in uw harten? Y conociendo luego Jesús en su espíritu que cavilaban de esta manera dentro de sí mismos, les dijo, ¿por qué caviláis así en vuestros corazones? Amen. Praise God. Wat is lichter te zeggen tot een karakter? De zonde zijt u vergeven of te zeggen, sta op en neem uw beddeken op en wandel. ¿Qué es más fácil decir al paralítico, tus pecados te son perdonados? O decirle, levántate, toma tu lecho y anda. Daarom dat gij moogt weten dat de Zoon des Mensen macht heeft om de zonde op de aarde te vergeven, zeide hij tot de geraagde, ik zeg u, sta op en neem uw beddeken op en ga heen naar uw huis. Vers 10 en 11. Pues para que sepáis que el Hijo del Hombre tiene potestad en la tierra para perdonar pecados, dijo al paralítico, a ti te digo, levántate, toma tu lecho y vete a tu casa. Praise God. En terstond stond hij op en beddeken opgenomen hebbende ging hij uit in alle tegenwoordigheid, zodat zij zich allen ontzetten en verheerlijkten God, zeggende, wij hebben nooit zulks gezien. Entonces él se levantó enseguida y tomando su lecho salió delante de todos, de manera que todos se asombraron y glorificaron a Dios diciendo, nunca hemos visto tal cosa. Praise God, praise God, Gloria a praise Dios. God. Hallelujah. Gloria a Amen. Dios. Jezus heeft ook de wereld gemaakt. Jesús ha hecho el mundo. Praise God. That's a heel interessant verklaring. Esto es una declaración muy importante. Omdat als je probeert Jezus te trekken in het Oude Testament, Porque si, trekken in het Oude Testament, porque si intentamos sacar a Jesús del Antiguo Testamento en ze zeggen dat hij was bij de schepping, y decir que él estaba en la creación, él estaba con la creación, dan wat doen wij met al die versen dat we hebben al gelezen, entonces, ¿qué hacemos con todos estos versos que acabamos de leer? waar God zegt dat hij een enige God is. Donde Dios dice que Él es el único Dios, Halleluja. Dat hij kent geen andere God. de que Él no conoce ningún otro Dios, Dat er niemand ander is dan God. de que no hay ningún otro sino solamente Dios. Maar Jezus heeft de wereld geschapen. Pero Jesús ha creado el mundo. Hoe kan hij dat doen als hij niet God is? ¿Cómo puede Él hacer esto si Él no es Dios? De God dat heeft de hemel en aarde geschapen, is gewandeld op deze aarde. El Dios que ha creado los cielos y la tierra ha caminado por esta tierra. Let's lezen. Let's gaan naar Colossensen hoofdstuk 1. Colossensen hoofdstuk 1. Vamos a leer en Colosenses capítulo 1. Hoe kan dat? ¿Cómo puede ser esto?
See, it's makkelijk. See, de mensen die geloven dat Jezus is de tweede persoon in de Godhead, zeg je? Godheid, in de Godheid. Es muy fácil creer de que Jesús es la segunda persona en la Colosenses. They have een probleem met deze versen. Sorry. They have het moeilijk. They have het moeilijk omdat they denken Jezus de tweede persoon in de Godheid. Ellos lo encuentran muy difícil cuando ven que Jesús es la segunda persona en la divinidad. Right? They moeten wel met deze versen een verklaring hebben voor deze versen. Porque debemos tener una aclaración para Dios. Amen. Praise God. Gloria a Dios. Colosenses 1. Eerst Colossenses hoofdstuk 1, vers 12 tot met 19. Dankende de Vader die ons bekwaam gemaakt heeft om deel te hebben in de erven der heiligen in het licht. Con gozo, dando gracias al Padre que nos hizo aptos para participar de la herencia de los santos en luz. Die ons getrokken heeft uit de macht der duisternis en overgezet heeft in het koninkrijk van de Zoon zijner liefde. El cual nos ha librado de la potestad de las tinieblas y trasladado al reino de su amado Hijo. Praise God. But the probleem is dat vaak wordt de Bijbel zo geschreven dat je zal denken dat er twee verschillende personen. El problema es de que la iglesia está escrita de tal manera que cuando estás leyendo piensas que hay dos personas. Praise God. Maar je moet begrijpen, they praat over twee verschillende, I want to say offices, Judetta. Twee verschillende offices, twee verschillende bedieningen. Ministerios. Pero tenemos que entender que está hablando acerca de dos ministerios diferentes. En de welke wij de verlossing hebben door zijn bloed, namelijk de vergeving der zonde. Vers 14. En quien tenemos redención por su sangre, el perdón de pecados. Praise God. Dit praat over Jezus Christus. Entonces está hablando acerca de Jesucristo. Omdat wij, praise God, heeft vergeving van zonde door zijn bloed. Porque Él perdona nuestros pecados a través de su sangre. Nou, kijk wat vers 15 zegt. De welke het beeld is des aanzienlijk Gods, de eerstgeboren alle creaturen. Lo que dice en el versículo 15, Él es la imagen del Dios invisible, el primogénito de toda creación. Jezus is de beeld van de aanzienlijke God. Jesús es la imagen del Dios invisible. Wij zijn nog steeds bezig over Jezus te spreken. Estamos aún hablando acerca de Jesús. Vers 16, want door hem, Jezus, zijn alle dingen geschapen die in de hemelen en op de aarde zijn. Die zienlijk en die aanzienlijk zijn. Het zijn tronen, het zijn heerschappen, het zijn overheden, het zijn machten. Alle dingen zijn door hem en tot hem geschapen. Porque en Él fueron creadas todas las cosas, las que hay en los cielos, las que hay en la tierra, visibles e invisibles, sean tronos, sean dominios, sean principados, sean potestades, todo fue creado por medio de Él y para Él. That's alles. Eso es todo. Weet je waarom ik vind het zo mooi? ¿Sabes por qué me parece esto tan bonito? Je kan niet zeggen, well, misschien heeft Jezus een deel gemaakt en God heeft een ander deel gemaakt. Porque no podemos decir de que Dios hizo una parte y Jesús hizo la otra parte. Maar mijn Bijbel zegt in Genesis 1 vers 1, in het begin schiep God de hemel en de aarde. Pero mi Biblia dice en Génesis 1, en el principio creó Dios el cielo y la tierra. Zegt niet God in het meervoud. No dice Dios en el plural. God heeft het geschapen. Dios creó. Dat would betekenen dat Jezus is God. Entonces eso significa de que Jesús es Dios. En hij is voor alle dingen en alle dingen bestaan tezamen door hem, door Jezus Christus. Y Él es antes de todas las cosas y todas las cosas en Él subsisten. En hij is de hoofd des lichaams, namelijk de gemeente. Hij die het begin is, de eerstgeboren uit de doden, opdat hij en alle de eerste zou zijn. Y Él es la cabeza del cuerpo que es la iglesia. Él es el principio, el primogénito de entre los muertos, para que en todo tenga la preeminencia.
And here's the sleutel, folks. Here's where this is heel belangrijk. Aquí está la llave y esto es muy Dan importante. is de Vader wel behagen geweest dat in Jezus, in Hem, all the volheid wonen zou. Porque cuando agradó al Padre que en él habitase toda plenitud, De volheid van God woont in Jezus Christus. la plenitud de Dios habita en Jesucristo. Alles what God is, Todo lo que Es Dios en es Jesucristo. está en Jesucristo. praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. Aleluya. Praise God. Aleluya. Hallelujah. Amen. Amén, amén. Praise God. For me, it is so mooi that the Bible, it is so duidelijk in the Bible. Para mí esto es tan bonito que está tan claro en la Biblia. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Ik hoef geen voorbeelden te gebruiken. Yo no necesito utilizar aquí ejemplos. God is like ice and water and Dios es hielo y agua y kaarsen. y velas. Ik was in een kerkdienst. Yo estaba en un culto En de meneer was bezig geprobeerd de Godheid uit te leggen. y el Señor estaba intentando explicar la unicidad de En Dios. helemaal geen versen gebruikt. Y no utilizó ningún verso Al ik bíblico. gebruikte was kaarsen. Todo lo que él utilizaba eran velas. 3 kaarsen, dat zijn allemaal heeft een licht erop. 3 velas y las 3 velas estaban En prendidas. hij bracht de vlammen samen. Y él llevó las lucecitas, En zie je dus één las vlam. unió y dijo, mira, hay una sola llama, 3 verschillende kaarsen. pero 3 velas diferentes. Ik zie dat niet in de woord van God. Eso yo no lo veo en la palabra de Waar Dios. staat dat God is 3 kaarsen en er is 1 vlam? ¿Dónde está que Dios es 3 velas y una sola llama? Ik was op bezoek bij een gemeente. Okay. Yo estaba de visita allá en esa iglesia. Halleluja. Gloria Niet a van Dios. ons. Het was niet van onze gemeente. Esto no era iglesia de nosotros. Amen. Wij geloven in één Heer, één geloof en één doop. Praise God. Nosotros creemos en un Señor, una fe y un bautizo. Eén God dat boven alles en in u alles. Praise God. Un Dios que es sobre todo Amén. y por todo. Hallelujah. Praise Amén, God. amén. Gloria a Dios. Amen. Maar je praat over de geest. Vamos a hablar acerca del Espíritu. Dus ik heb aan u gevraagd, wie's geest ontvangt u? Así como les acabé de preguntar, ¿qué espíritu recibes tú? Hoeveel geesten zijn er? ¿Cuántos espíritus hay? De Bijbel praat over de geest van God, La Biblia habla del Espíritu de de Dios, geest van Christus, el Espíritu de Cristo, de geest van Jezus Christus, el Espíritu de Jesucristo en de Heilige Geest. y el Espíritu Santo. Zijn er 3 geesten? ¿Hay 3 espíritus acaso? Is het niet vreemd dat wij denken en wij praten over de duivel als één? Satan is één. No es extraño de que nosotros hablamos acerca de Satanás y decimos Satanás es uno. Hij is de vader van al leugens, Él es el padre de toda mentira. right? Hij is een kwade geest. Él es un espíritu de maldad. Oh, wacht even, nee, er moet wel 2 duivels zijn. No, espera, entonces van a haber dos diablos. Misschien is hij ook een vader en ook de son, dat noemt hem de son of perdition. De zoon van, ja, de son of perdition. Hij is een vader, hij is een zoon en hij is een geest. Entonces él es el padre, él es el hijo de la perdición y él es un espíritu. De zoon, ja, de son voor voorspelling. Adivinación. Ja. El hijo de la adivinación. Mijn Nederlander hier. No. Nee, weet je? Oké. Praise God. Hallelujah. Maar hij is een vader, hij is een zoon en hij is een geest. Ahí es un padre, ahí es un hijo y ahí es un espíritu. Maar toch, Él es un espíritu. wij praten over één Satan. Y aún así hablamos de un diablo, de En un dat is niet Satanás. moeilijk om te begrijpen. Y esto no es difícil para entenderlo. En wij geloven dat op een dag zal hij in de wereld komen. Y nosotros creemos de que Él vendrá un día aquí al De mundo. antichristen. El anticristo. Maar wij vinden het moeilijk om te geloven dat God kwam in deze wereld als Jezus Christus. Pero para nosotros es muy difícil creer de que Dios vino a este mundo como Jesucristo. Ik weet,
Hier komt de andere vraag. Sorry, we moeten even dit ook behandelen. Aquí viene otra pregunta. Discúlpeme, pero yo tengo que tratar esto. Well, als God was in Jezus Christus, Si Dios estaba en Jesucristo, then who is Jezus Christus gestorven? entonces ¿cómo murió Jesucristo? Ah, Ajá. Ah. is het mogelijk om voor God te sterven? ¿Es posible morir para Dios? Is het mogelijk? ¿Es posible? No. No es posible. God kan niet sterven. Dios no puede morir. De vlees that hing op de kruis is gestorven. La carne que fue colgada en la cruz, esa carne murió. Maar God is niet gestorven. Pero Dios no ha muerto. Je moet een verschil maken tussen het vlees Tú debes hacer la diferencia entre la en het carne goddelijke gedeelte van Jezus Christus. y la divinidad, y la parte divina de Jesucristo. Wat zei Jezus toen hij hing op de kruis? ¿Qué dijo Jesús cuando estaba en la cruz? Mijn God, waarom hebt u mij verlaten? Padre, Padre, ¿por qué me has abandonado? God moet de lichaam van Jezus Christus verlaten, Dios tuvo que abandonar el cuerpo de Jesús zodat de zonde van de wereld kan wel op zijn schouders komen. de manera de que los pecados del mundo pudieran estar en Zie, sus je moet espaldas. begrijpen dat God kan niet in de tegenwoordigheid van zonde komen. Entonces podemos ver que Dios no puede estar en la presencia del pecado. Halleluja. Jezus was geboren zonder zonde. Jesús nació sin pecado. Amen. Amén. Maar om de zonde van de wereld op hem te dragen, Pero para llevar el pecado del mundo, moet God vanuit Jezus komen, zeg maar. tuvo Dios que salir de Jesús. Praise God. Gloria a Amen. Dios. Alles wat God was in Jezus Christus, Todo lo que había de Dios en Jesucristo, de volheid van God moest uit hem komen. la plenitud de Dios tuvo que salir de Jesús. Zodat hij kan wel sterven. De manera de que Él pudiera morir. Als God is niet, if God had hem niet verlaten, Si Dios no hubiese abandonado a Jesús, zal hij nooit sterven. entonces nunca hubiese muerto. En ook zal de zonde niet op hem geplaatst worden. Y entonces nunca hubiese podido el pecado ser puesto en las espaldas de Jesús. Weet je, Jezus had de kruis. Dat is wat zo mooi van de kruis. Dat is wat zo mooi van de kruis. Esto es lo lindo de la cruz. Jezus had de macht, eigenlijk, om te zeggen, nee, ik kom hier af. Jesús tiene el poder y Él ha podido decir, no, yo me voy de aquí. Begrijp je dat? ¿Entiendes esto? Hij had de macht om vanaf de kruis te komen. Él tiene el poder para haberse quitado de la cruz. Maar hij koos niet van eraf te komen. Pero él no tomó la decisión de quitarse de la cruz. De Bijbel zegt dat hij heeft zichzelf humbled, vernederd in de dood. La Biblia dice de que Jesús se humilló en la muerte. On the dood. Él se entregó a la muerte. En om dat te doen moest de Vader vanuit hem komen. Y para poder hacer esto, tuvo que su padre salir de él. Praise God. Gloria a Dios. En nu, now that Jezus is verheerlijkt, Y ahora que Jesús ha sido glorificado, de lichaam van Jezus is verheerlijkt, el cuerpo de Jesús fue glorificado. dat is wat hij zei, raak mij niet aan, Mary. Eso es lo que él dice, no me toques más, Ik ben nog niet verheerlijkt. yo aún no he sido glorificado. Het lichaam moet verheerlijkt worden. El cuerpo tenía que ser En nadat het glorificado. was verheerlijkt, kan God weer in Jezus komen. Y después de que él había sido glorificado, entonces podía Jesús estar nuevamente en él. En hij is nu, nu de volheid van de Godheid woont in hem lichamelijk. Y ahora la plenitud de Dios vive en él. Praise God. Daarom kan Jezus zeggen, kijk hier. Kijk naar de nagels, wat is het? Las señales. De Taken. teken in mijn handen en mijn voeten. Por eso Jesús puede decir, mira las señales aquí en mis manos y en mis pies. Praise God. Gloria a Praise God. Dios. Amen. Halleluja. Gloria a Dios. Praise God. Praise God. Ik probeer heel veel dingen te beantwoorden dat ik weet dat komt op als je begint over deze onderwerp te praten. Yo intento contestar a muchas preguntas, aclarar muchas cosas que que salen acerca de este tema. Net als even teruggaan. Wie is geest ontvangen bent? Volvamos atrás. ¿Qué espíritu recibes tú? Dat kan alleen één geest zijn. Solamente puede ser un espíritu. Halleluja. Jezus zegt hemzelf, God is een geest.
Jesús dice él mismo, Dios es espíritu. Praise God. Gloria a Dios. En als wij de geest van God ontvangt wij de Heilige Geest. Y si nosotros recibimos el Espíritu de Dios, recibimos el Espíritu Maar dat is Santo. ook de geest van Jezus Christus. Pero también es el Espíritu de Jesucristo. Omdat Jezus is God. Porque Jesús es Dios. Halleluja. Je kunt geen onderscheid maken daar. Tú no puedes separarlos, no puedes hacer una Halleluja. separación aquí en esto. Praise God. Gloria a Praise Dios. God. There's zoveel versen in the Bible that praat hierover. Hay tantos versos en la Biblia que hablan aquí acerca de esto. Amen. Halleluja. En my tijd is up. Y el tiempo se acabó, desafortunadamente. Ik heb, net als zei, ongeveer 8 bladzijden van versen. Tengo una página de versos. Halleluja. Over hoe 8. Jezus is God van het Oude Testament. Tengo 8 páginas de versos donde dice cómo Dios es Jesús del Antiguo Testamento. Ik kan het niet, het is iets dat moet echt aan je geopenbaard worden van God. Debe haber algo que tiene que ser revelado por Dios. En ik kan wel je Para zeggen, ti. dat is echt in het woord van God. Y yo puedo decirte que esto está en la palabra de Dios. Wanneer wij aanbidden Jezus Christus, wij aanbidden de Vader, wij aanbidden de Geest. Cuando nosotros alabamos a Jesucristo, alabamos al Padre, alabamos el Espíritu Santo. Omdat wij zijn één, praise God. Porque ellos son uno, gloria a Halleluja, Dios. praise God. Gloria a Halleluja. Dios. Amen, halleluja. Weet je wat is zo mooi van dit? ¿Sabes qué es lo más bonito de todo esto? Als je kan wel begrijpen Si tú de puedes, eenheid van God, si tú puedes comprender la unicidad de Dios, kun je wel ook begrijpen waarom je bent gedoopt in Jezus' naam. entonces puedes comprender por qué eres bautizado en el nombre de Jesús. Amen. Amén, amén. Amen. Amén. De Bijbel zegt in Matthäus hoofdstuk 28 dat wij moeten dopen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. La Biblia dice en Mateo 28 de que debemos ser bautizados en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Om te begrijpen waarom dit vers, Para poder comprender este verso, halleluja, je moet wel de drie zien als één. tú debes ver los tres como uno. Jezus zegt dat wij moeten dopen in de naam, eenvoud. Enkelvoud. Jesús dijo de que debíamos ser bautizados en el nombre, Ja, en singular. Het woord naam is enkelvoud. Naam. La palabra nombre es singular. Hij heeft niet gezegd, wees gedoopt in de namen. Él no dijo, bautícense en los nombres. Nee, hij praat over één naam. Él habla de un nombre. En dat één naam is Jezus. Y ese nombre es Jesús. Voor de naam van de Vader is Jezus. El nombre del Padre es Jesús. Jezus zegt, ik kom in mijn Vaders naam. Jesús viene en el nombre de su Padre. Halleluja. De Bijbel vertelt ons dat de hele familie van God is genoemd na die naam. La Biblia nos dice que toda la familia de Jesús es llamada por ese nombre. De Bijbel zegt dat wij weten dat de naam van de Zoon is Jezus. La Biblia dice que el nombre del Hijo es Jesús. Halleluja. En de hele geest zal gestuurd worden in zijn naam, in de naam van Jezus. Y el Espíritu Santo sería enviado en su nombre, en el nombre de So Jesús. wanneer wij wordt gedoopt in Jezus' naam, Entonces, cuando somos bautizados en el wij nombre de worden gedoopt Jesús, in de naam van de allerhoogste God. Praise entonces God. somos bautizados en el nombre del Dios Aleluya. Todopoderoso. Halleluja. Gloria a Dios. Zie, Vader, Zoon en Heilige Geest zijn alleen titels. Padre, Hijo y Espíritu Santo son solo títulos. Net als ik ben een vader en ik ben een zoon en ik ben een man van mijn vrouw. Así como yo soy padre, yo soy padre, yo soy hijo y yo soy esposo de mi esposa. Amen, praise God. Amen, amen. Maar ik heb alleen één naam. Pero tengo un solo nombre. Praise God. Alleen één naam. Praise Solo God. un solo Hallelujah. nombre. Well, that's a heel ander Bible study, praise God. Eso es otro estudio bíblico. But God, ik voelde dat ik moet iets daarover zeggen, praise God. Quiero decir algo acerca de esto. Amen, hallelujah, praise God. Gloria Because a it is een openbaring om te begrijpen de doop in Jezus' naam en waarom waarom God is één, praise God. Es una revelación que debemos ser bautizados en el nombre de Jesús y y es revelación porque Dios es uno. Praise God. Ik weet, dit is niet de beste Bijbelstudie die ik heb gegeven vanavond. Yo sé que no es el estudio bíblico más fácil que he dado esta noche. Halleluja. Ik weet niet waarom ik heb zoveel strijd.
Yo no sé por qué he tenido tanta lucha, Maar het is goed om te horen over de eenheid van God. pero es muy bueno en escuchar acerca de la unicidad de Het is Dios. goed weer om over dit onderwerp te praten. Es muy bueno en hablar nuevamente acerca de este tema. En misschien heb ik wel meer vragen, was het geopenbaard. En als u wilt daar aan mij vragen, ik wil proberen te beantwoorden. Y seguramente que habrán preguntas que yo he despertado, y si usted quiere hacérmelas, se las puedo contestar. Maar laat ons opstaan en laat ons gaan naar Heer in gebed. Pero levantémonos, hermanos, y nos ponemos en oración. Halleluja. Gloria a Dios. Praise God. Gloria a God is Dios. good. Oh, ik dank de Heer dat Hij is voor mijn zonde gestorven. Gracias al Señor que ha muerto por mis pecados. Halleluja. Gloria a Dios. Halleluja. Praise God. Halleluja. Amen. Ik geef Heer aan Jezus Christus. Yo le doy la honra y la gloria a mi Señor Jesucristo. Die God almachtig is. Dios el Todopoderoso. Amen. Amén, Halleluja. amén. Praise God. Gloria a Dios. Heer Jezus, ik dank u en prijs u voor vanavond. Ik bid in Jezus' naam dat de woord van God dat wij hebben over gesproken zal in ons hart komen. Ik dank u en prijs u in Jezus' naam. Heer, ik bid in Jezus' naam. Heer, dit was een moeilijke woord, halleluja, om te geven. Maar ik bid dat wat ik heb gegeven zal in de harten van iedereen komen. Dank u, Heer, voor iedereen die heeft al geluisterd. Dank u voor deze mooie dienst vanavond. Zegen iedereen hier. Wees met ons. Laat de openbaring van wie u bent in ons hart komen. In Jezus' naam. Amen. Praise God. Hallelujah.